Yabe tala pu karing panalangin tamu ding makatuking kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynaldo Giao, Bless, Constantine and Chris Apimuar, Richard, Paulo, Gia and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Josefina Manlutak, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Ernesto Bolos, John Alfred, April, Anika May, Aliana Marie, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Meng and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Ernesto Bolos, Jose and Lucy David, Laverne and Maureen Lumanog, Arnie and Connie Ducut, Alvin and Grace David, Brian and Jocelyn Sibug, Jerome MacDonald, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr., and Gloria Sason, Ambrosio and Edna Mangalyan, Emerito, Zenaida, Emerson, Ken, Erica Zamer, David, Zane, Kevin, Marco, Zion Manabat. Para king birthday nang Irene Hinco, para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan DG Acomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Elisa Conrado, Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Apoles and Piches Ocampo, Joshua Angeles, Jay Carreon, Romana Ocampo, Lilibet and Ernie Echague, Francisco Domingo Jr., Jose Ocampo, Mark Henner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Juvie Sason, Uji and Mary Chris Sason, Allen and Minette Mangalan. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, Monico Tungol, John Edward Mariano, Miguela David, Marites Sebastian, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Terry Davis, Ines Gozum, Norma Gueco, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Rina Kayanan, Romeo Lasco, Francis Lasco, Alvin Santa Rufina, Lucy Flores, Marieta, Roman, Wela, Raquel, Rael, Rogelio, Eric, Cesar, Biscocho, Mila Gozum, Vincent Laksa, Cecil Manlutak, Chris de la Cruz. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Jose Senior and Junior, Felicidad, Melanio, Paulino, Benjamina, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Julieta, Antonio, Florentino, Jenny Dean, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marceliano, Angelina, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Huang, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Rafi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Julieta, Jove, Karel, Joan, Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Zita Tess David, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Bernardo, Nicolas, Rafaela Manlutak, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gaza, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Crisanta, Vivencia, Jolica, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Alfredo Senior, Teresita, Saturnino, Charmaine, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso Hinco, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Claudia, Tomas, Consolacion, David, Fermina, Santa Rufina, Kenching, Lorenza, Huang, Monica, Villarama, Ben Santos, Marcela, Bebita, Christopher, Wilmar, Bonifacia, Encarnacion, Genaro, Maximo, Diosdado, Ramon, Escolastica, Adriano, Lusing, Jose Sason, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Lucia Cunanan, Rey, Ronnie, Domingo, Edgardo, Rosie, Reino, Virginia, Felix Cuenco, Silvia, Aurea, Nestor, Chomico, Yunan, Ricardo, Bernardo, Roberto, Augustin, Diosdado, Melanio, Eduardo, Elena, Corazon, Lucila, Ernesto, David, Jesus Soriano, Ignacia Evangelista, Yolanda Malasique, Tito, Lourdes, Bernardo, Roberto, David, Heidi Robinson, Irineo, Cristeta, Luz, Rufo, Fidel Abuan, Pablo Lorenzo Junior and Senior, Maria, Mario Garcia, Lorena Santos, Prenser Reggie Layug, Jesus Santiago, Juanita Cotales, Doña Elena Pecson, Josie Tayag, Romulo Milagros, Luis Nulud, Emelita, Nestor Manlulu, Nemesio, Gloria Datu, Peping, Joy, Noel, Hazel Torres, Neni Roman, Arnel, Pablo Policarpio, Gerardo Gasa, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. Sablang lelangan ing Dios tamu tari, kulisak yu't isalit kambe mi. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. Ikang aldo a mapali aslag, ikang bulan a marimlang saslag. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. Ikang angin masikang babagul, ikang biga king banua luyun-luyun. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. Ikang abak a munag nang sumala, purian me ing Ginu king mipnung tula. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. Ikang batuin neng bengi lalto sala, kekami iyusiyu ing siwala. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. Sablang lelangan ing Dios tamu tari, kulisak yu't idalit kambe mi. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. Ikang aldo a mapali aslag, ikang bulan a marimlang saslag. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. Ikang angin masikan babagul, ikang biga king banua luyun-luyun. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. Ikang abak a munag nang sumala, purian me ing Ginu king mipnung tula. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniti pung kapagmasusyan tamu, pagmasusyan taya ining bihilya na ning solemnidad nang San Pedro at San Pablo. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo, sisyan tala reng kekatamung kasalanan at manigapu tamu king Ginu ba na katamung patawaran ampon pasiknangan. Ginung Jesus, king lagyu mu, pepalakaran neng Pedro ing lumpu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginung Jesus, binie mu kang Pedro ing katungkulan pakan at mingat king kabilugan mung kawan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ika mismu ing mipasyag king ebanghelyo kang Pablo, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios, king banuang matas, at kapayapan karing taung kayang kaluguran, kayang kaluguran. Paligayan da ka. Pasalamatan da ka, puri't maragul, maragul mung ligaya. Ligaya king Dios king banwang matas, at kapayapan karing taung kayang kaluguran, kayang kaluguran. Ginung Dios, Ari, Ari na ning banua, Dios Ibpa, Ibpang mayupaya. Jesucristo. Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu, tanggapan mu ing dalangin mi. Ikang makalukluk wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Ligaya king Dios king banwang matas, at kapayapan karing taung kayang kaluguran, kayang kaluguran. Uling ika mu ing banal, ika mu ing Ginu, ika mu ing kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Ligaya king Dios king banwang matas, at kapayapan karing taung kayang kaluguran, kayang kaluguran. Ligaya king Dios, kapayapan king Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pasikanan mu ke sana pilubluban, kapamilatan ding panalangin nang San Pedro at San Pablo, ding apostol a pepasikan king kasalpantayanan ning bayung talakad a kapulungan, saupan da ke pu sana king dalan papunta king kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Misan aldo, i Pedro ampo i Juan, papunta la king templo. Alas 3 na ning gatpanapun kanita, oras para king pamanalangin. King lele ning pasbul a ausan dang Pasbul a Masanting, ating metung a taung lumpu. Katutubu na ing pangalumpu na. Balang aldo darala re king lele niting pasbul, ban magpalimus karing taung lulub king templo. Inyang ikit na lang lulub di Pedro ilang Juan, menyawad yang limus karela. Linawe reng maratna di Pedro ilang Juan, at ngara keya, "Lumawe ka kekami." Linawe na la. Panayan nang atin lang ibie keya. Dapot nganang migsalitang Pedro keya, "Ala kung bitasang kualta, dapot dinan da ka king atyu kanaku. King lagyu nang Jesucristo ning Nazaret, lumakad ka." Kanita i Pedro, inabut neng gamat, at sinaupan neng tinalakad. Kanita mu rin, mirinan lang sikanan ding bitis na't bukung-bukung. Mipalundag ya, ikwa nang mekatalakad, at migmula yang linakad. Kaybat, tikyan na lang linub king templo, nganang lumakad, nganang lundag, pupuri't pasalamat king Dios. Ding sabla ikit deng lalakad, at babie kapurian king Dios. Akilala ra king ya ing taung sadyang makalukluk magpalimus king lele ning pasbul a masanting ning templo. Mengapamulala la't mengasdan, e ra abut isipan nung makananu yang kinayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu. Ing mensahe ra kakablas karing sepu ning yatu. Ulitan taya pu. Ing mensahe ra kakablas karing sepu ning yatu. Papasyag ning banuang maleparan, ing dangalan ning Dios, pakilala na king sikluban, ing keyang depatan, ing aldo babalita na iti, king tutuking aldo, at ing bengi, pabalu na, king benging katuki na. Pakibat pu. Ing mensahe ra kakablas karing sepu ning yatu. Alang amanung sasalita ra, nisiwalang damdaman mu karela, makanyan pa man, king mabilug a yatu, kakablas ing siwala ra, at karing sepu ning yatu, ing mensahe ra. Pakibat pu. Ing mensahe ra kakablas karing sepu ning yatu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Buri kung abalu yu, kapatad ku, king ing ebanghelyu a penaral ku, e ya amanung menibatan king tau. E ke tinggap king kaninu pa mang tau, o tiru ning ninuman kanaku, nune i Jesucristo mismu yang mipasyag kaniti kanaku. Abalitan yu na nung makananu kung pamibie-bie, kanitang tutuntun ku pa king relihiyon da ring Judio, at nung makananu keng ligalig alang lunus ing iglesia ning Dios, at nung makananu kung depat ing sablang agyu ku ba keng asira. Makauna kung e palak karing Judio a kasing edad ku king pamanupad king Judaismo. Maygit e palak ing katapatan ku karing kaugalian da ring kekaming pipumpunan. Dapot ing Dios, king mal nang grasya, pinili na naku kanita pang atyu ku king atyan nang indu ku, at inaus na kung sumuyu keya. At inyang birian na neng pakilala kanaku ing Anak na, ban ipanaral ku karing paganu ing mayap a balita tungkul keya, e ku linapit manyawad kausukan kaninu pa man, ni e ku minta Jerusalem, para makikit ku karetang meging apostol mumuna kanaku. Bagkus, minta kung agad-agad karin Arabia, at kaybat, migbalik ku karin Damasco. Kaybat da ring atlung banua, karin ku pa mu minta karin Jerusalem, ban makikit kang Pedro. Agyang menatili kung kayabe na kilub da ring 15 aldo, ala kung ikit karing aliwang apostol, nune mu i Santiago, ing kapatad ning Ginu. Katutuan ing susulat ku, e ku maglaram, ing Dios balu na. Ing amanu ning Ginu. Alleluia, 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 alleluia. Ginu, balu mu ing sabla, balu mu ing kaluguran da ka. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus pepakit ya karing keyang alagad, atin yang kayari rang mengan, nganang sinabi kang Pedro, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko maygit kareti?" Mekibat ya i Simon Pedro, "Wa Ginu, balu mung kaluguran da ka." I Jesus ngana keya, "Pakanan mo ring kakung biserung tupa." Inulit nang sinabing Jesus kaya, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko?" "Wa Ginu," nganang mekibat Pedro, "balu mu naman kaluguran da ka." I Jesus ngana, "Pastulan mu la ring kanakung tupa." Katlung ukdu i Jesus ngana, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko?" I Pedro melungkut ya uling i Jesus katlu na nang ukdung kitang kaya, "Kaluguran mu ko?" Nganang mekibat, "Ginu, balu mu ing sabla, balu mung kaluguran da ka." I Jesus ngana keya, "Pakanan mu la ring kanakung tupa. Sasabian kung tutu keka, inyang ala ka pa mu maralas meng bibidbid king awakan mu ing kekang sintas, at minta ka nung nuka karin bisang munta. Dapot potang tumua na ka, iyagpa mu ring gamat mu at aliwa yang tau ing mibidbid keka, at idala na ka king lugal a e mu buring puntalan." King pamagsalita nang iti, i Jesus pawaga na nung nanung uring kamatayan ing ikamate nang Pedro ban paligayan ne ing Dios. Kaybat na nita, sinabi nang Jesus kaya, "Tuki ka kanaku." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kaniti pung kabengian, bukas ya pa pu ing kapiesta nang San Pedro at San Pablo, dapot uling ing uri na ning kapagmasusyan tamu kenya pung solemnidad, inya pu na yang ausan tamung bihilya. Ing bihilya ya pin itang kalbug na ning aldo, magumpisa ne ing kapiestan. Inya pin pu kaniting gatpanapun o kabengian, pagmasusyan ta ne ing piesta nang San Pedro at San Pablo, ding aduang asias na ning Santa Iglesia. Nung sabian ku pu ing biography da rening aduang santung areni, ring aduang apostol, agyu yu la pung i-search king Wikipedia ring aliwa, ne pu? Agyu yu pung i-search king internet. Balu tamu pu taga nukarin ya i San Pedro, i San Pablo, makananu ing pamanuki da king Ginu, makananu ing gewa da, makananu ing pamibie-bie da, malyari ta ngan pung akit ita karing libru. Pero ing kutang kekatamu ngeni, nanu ing pagmasusyan tamu? Ing karelang kabanalan? Ing pagmasusyan tamu, ing karelang pangaperpekto? Ing pagmasusyan tamu, itang e la magkamali? Ing pagmasusyan tamu, itang maligaya lang atyu banua? Mekad, pero ing pagmasusyan tamu ngeni, lalagpas ya ketang mangasanting a milyari king karelang pamibie-bie. Patse pu Martis, anya pung ating klasi, tuturu ku pu seminaryu. At kaybat ku pung tinuru seminaryu itang gatpanapun, siguradu ku pung mumuli kekami. Dapot ngeni pung mengalabasan na bulan, uling ala na pung klasi, bakasyun na, neng kai muli ku Lunis, neng kai muli ku Martis. Inya pin pu, pota pung ating managkat kakung okasyun patse Lunis, dakal a dakal e ku makapunta. Inya, pota pung makanyan, neng kai pu busy kareng gagawan, neng kai ating panaun pung e ku makauli king metung a Domingo. Inya, ing pane kung tatanam king sarili ku, nung e ku man makauli, siguradu king susunod a week, bumawi ku. E pu makanyan? Magtaka ka nung kagising mung abak, dati ne mang e maglambis ing asawa mu. Magtaka ka nung uman-uman na ka, agyang mabuluk kawawa. Ne pu? Ing aus pu kanyan, neng kai atin kang agagawang e masanting, pero e sapat ing kapatawaran. Ing kailangan mung gawan, bumawi ka. Dimdam taya i San Pedro king ebanghelyu, nung makananung e wari pu atlung beses neng liningad ing Apung Ginu. Atlung beses, kilala me ing tau ngeni, ngara kaya, nyang papaten da ne ing Ginu, nyang mamusan yang krus. Ali ke, ngana. Ay, kilala da ka, ika ing abe na nini. Ay, e ke kilala. Ay, susumpa ku man, nganang San Pedro. E ke kilala yan, ngana. Pero lawan yu pu kaybat nang sinubling mebie ning Ginu. Inaus ne ki San Pedro king almusal. E mu ban kanita patawaran ne. Nune ban kanita, denan neng chance makabawi. Ngana ning Ginu, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko?" Nang pakibat na, "Wa, Ginu, balu mung kaluguran da ka." Kadua, "Kaluguran mu ko?" "Ginu, balu kung kaluguran da ka." Katlu, "Kaluguran mu ko?" "O Ginu, balu mu ing sabla, balu mung kaluguran da ka." Ing atlung pamaglingad, tepatan ne ning katlung ukdu a lugud. At ikit tamu pu king bie nang San Pedro nung makananu yang binawi king pamibie-bie na. Dinau na ing kayang sarili king pamanaral king mayap a balita anggana king kayang kamatayan. Makanyan ya naman pu i San Pablo. Anyang datang i San Pablo, papate na la ring Kristiano. At anyang abalu ne ing kayang pamagkamali, anyang datang ing panaun a makomberti ya, nanung gewa nang San Pablo? Minyad yang tawad? Ali. Dinau ne ing bie na, ban kanita makabawi ya karetang e gana-ganang karokan at kasalanan a gewa na karing talatuki nang Jesus. Nya kaluguran kung kapatad, ing pagmasusyan tamu ngeni, aliwa mu itang petawaran na la ning Ginu di San Pedro at San Pablo. Nune ing Ginu tutu yang mapamatawad. Pero potang patawaran na katamu ning Apung Ginu, ing adwa na kekatamu, nanu man ing gewa tamung e masanting, sana makabawi tamu. Nanu la mu ring gewa tamung e masanting karing pamilya tamu? E ta naman mu perpektu. Atin ka namang kasalanan king asawa mu. kasalanan karing anak mu. Nanu ita, anggang ngeni, kakabit mu king pusu mu, itang agyang ika nang mali, e ka manyad tawad, pero agyang patawaran da ka ring kekang anak, patawaran na ka ning asawa mu, nanung paralan ing gagawan mu ban makabawi ka karing e gana-ganang kakulangan? Nya kaluguran kung kapatad, kalupa tala pu ri San Pedro ampo i San Pablo. Dakal a panaun king bie tamu, misasakab tamu. Pero atyu na king pamamili tamu, na potang misakab tamu king kamalian, atyu na kekatamu nung talakad ka o kumusad ka. Pipilian ta na ita. Nya sana kaniting aldo na ning bihilya, pasaup tamu king Ginu, king panalangin nang San Pedro at San Pablo, ban isipan ta la ring kekatamung kamalian. At ban kanita e tamu mu manyad tawad karing e gana-ganang kamalian tamu. Nune kaybat tamung minyad tawad, ipakit tamu king tune tamung magbayu. At potang magbayu ka pamibie-bie karing e gana-ganang kamalian mu, karin mu pa mu apatunayan king tutu ya ing tinggap mung kapatawaran. What are your shortcomings? Nanu la ring kakulangan mu? Sumangid da ring kakulangan mu, sasabian na ning Ginu, e mu kakalingwan babawi. Amen. Pasyag tayu pu ngening kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Pasalamat king kapatawaran na ning Dios kekatamu, ban dinan na katamu pang tsansa at pamikatagun makabawi karing anggang kakulangan tamu. King panalangin nang San Pedro at San Pablo, saupan na katamu sana ning Ginu at nga tamung manalangin, Ginu, ingatan me ing kekang kapulungan. Ginu, ingatan me. Ingatan me ing kekang kapulungan. Ginu, ipagkalub mu king ding sablang tau, miligtas la at mirasa karela ing beluan king katutuan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ingatan me ing kekang kapulungan. Ipakit mu ing kekang pamaningat karing alang obra, ipagkalub mu ing agad la sanang manakit matatag a kapanintunan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ingatan me ing kekang kapulungan. Ginu, maging metung kang matibe kuta karing mipasakitan, metung a matibe kuta king oras ning kaligaligan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ingatan me ing kekang kapulungan. Ginu, saupan mu keng tupad king kautusan mu king lugud, kapamilatan ning pamanuru mu kekaming mitatambayan king kekeng pupusanan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ingatan me ing kekang kapulungan. O Ibpa ming malugud, karakal mi pamikasala keka. E mi man balu makananu kaming makabawi karing e gana-ganang karokan a gadaraptan mi, dapot dirinan mu kaming pamikatagun magbayu. Saupan mu kami, e mu ban manyad tawad, nune ban kanita makabawi karing anggang kakulangan mi keka at karing kapatad mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Idaun ke keka ing yatung gewa mu, taung lele. Palaun king anak mu. Nanu idaun ku keka, O Ginu? Idaun ku keka tinape at alak, a bunga ning gabun, sagisag ning agal, daraun ke keka, i Kristong Anak mu, king pangakabus ku at ning yatu. Nanu idaun ku keka, O Ginu? Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, daralan mi la keka reting ain kaniting kapiestan di Apostol Pedro at Pablo. Saupan mu keng makakilala king sarili ming kaynan at magtamasa king magligtas mung upaya. Iti ngan pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man, Dios a malugud ampon maganaka. Kakatmuan mu ang tula ring kekeng pusu kabang parangalan mi la ring dakila mung apostol, i Pedro, ing pamuntuk ning kasalpantayanan mi, at i Pablo, ing matenakan a talapanaral. I Pedro tinas ne ing banal a kapulungan ibat king tapat a kawan ning Israel. I Pablo dela ne ing kekang aus karing bansa at meging talaturu ne na ning yatu. Ing balang metung king pinili nang paralan tinipu ne't pisan metung ing bugtung nang pamilyang Kristo. Pareu lang mekirake king kamatayan ing metung a martir, at ngeni mapupuri king balang suluk ning yatu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngamingan pung pupuri. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, banua't yatu mipnu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Mapalad ya, mapalad ya daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Ika pin ing banal, o Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli na nita ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang binging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, o Ibpa, pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon kanan ye. uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, o Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, Ginu, papasyag mi, at pangasubli mung mie pahayag mi, angga na king datang pa, angga na king datang pa. Inya ngeni gaganakan mi, mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Apakumbaba ming pagamuamu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan timong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, at ding sablang pari, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan me i Jesus a inaus mung meko keti king yatu, anti ning king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king pamanyubli nang mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ding apostol, San Pedro at San Pablo, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. King mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu kaya karing amanung tiru na ning Ginung Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu, pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, kabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, pansinan mu ing kasalpantayanan ning kapulungan mu, pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimu. Pakit tamu pu, mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oini ing Kordero na ning Dios, ing Ginu tamung Jesucristo, e sasawang mamie pamikatagun ban makabawi tamu karing kataksilan tamu kaya. Mapalad tamung tatanggap kaya kaniting banal a pamitipun. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Simon Pedro, kaluguran mu ko? O Ginu, Pedro, kaluguran mu ku? Wa, Ginu, balu mung kaluguran da ka. Pakanan mu la, ingatan mu la, dening tupa ku. Simon Pedro, kaluguran mu ku? Wa, Ginu, balu mu ing sabla, balu mung kaluguran da ka. Pakanan mu la, ingatan mu la, dening tupa ku. Simon Pedro, inya anak ka pa, mila ka king buri mung puntalan, potang tumua ka kekang puntalan, pati e mu buri ayan. Simon, Simon Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagkaluban mu king sala kapamilatan ning turu ding kekang apostol, San Pedro at San Pablo, kaniting sakramentong tinggap mi, katmuan mu ke sana king kekang sikanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Paganaka mu pu bukas, ding eganagana pung misang tagunan yu, agyang pung king kilwal na ning kekatamung parokya, solemnidad na la pung San Pedro at San Pablo. Nya akit yu pu malutu ing kule bukas. Agyang pung ding eganagana pung simba o misa, ketang bengi na ning Sabadu bukas, solemnidad na lang San Pedro at San Pablo. Ita pung pangaduminggu, ka-13 neng Duminggu ning karaniwan na panaun, inya pin pu green ya itang Duminggu. Pero, detang simba pu, ketang Sabadung bengi bukas, king solemnidad nang San Pedro at San Pablo, a-fulfill da ne itang karelang Sunday obligation, agyang pang e de simban itang 13th Sunday in Ordinary Time. Basta sinimba kayu pung Sabadung bengi, agyang piesta ning San Pedro at San Pablo bukas, itang kabengian, yapin na pu ita ing panduminggung misa, agyang kule yang green o 13th Sunday in Ordinary Time ya, ita pung daratang a Duminggu. Ne pu, malino pu sana ita, ban kanita, deta pu talagang sisimbang Sabadung gatpanapun o bengi, agyang kareng bisitas, agyang malutu pu at solemnidad nang San Pedro at San Pablo, yapin na pu ita ing kekayung panduminggung misa. Parangalan tayu pu ngeni San Pedro at San Pablo. Munta kayu king mabilug a yatu, Ginu, ayatu, munta kayu. At ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Ing Ginu dedenan na katamung chances, e ban kanita konsinsya na ing kekatamung pamikasala. Didinan na katamung chances karing pamagkamali tamu, ban kanita dinan na katamung chance makabawi. Nya karetang pamagkamali, karetang kataksilan tamu king Ginu, e mu kakalingwan babawi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Alagad pinili mu, apostol, gewa na la, masanting a balitang penaral na, panaral da, sablang bansa gawan da lang alagad ning Ginu ra. Ning sinubling mebie Ginu ra. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu, at ipanaral ing masanting